Bocah cacingan ya. Emang apa? Ada iklannya zaman dulu. Apa? Anak ibu bajingan. Oh, tentu tidak. Anak saya minum Comblatin. ذكر عينا بعد Ada apa sih ini bang? Rame-rame begini bang? Ya, sebelumnya bang, saya bilangin aja sama abang, saya serombongan nyampe, atasnya meja saya bungkus plastik, atas plastik saya kasih selampe. Emang sengaja nih hari ini kampung Pekayon saya bikin berisik biar orang Pekayon pada tahu kalau Bang Gibai apa Ari Lasso udah nyampe. Bang. Siapa yang Ari Lasso? Ini Mali Kaso. Oh begitu bang. Iya bang. Bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagar kawat tiangnya besi. Abang dari mana mau kemana? Lewat ini kampung kudu permisi bang. Oh jadi saya kalau nyampe kampung Pekayon kudu permisi. Kudu permisi bang. Ya lah ribet amat, emang kagak dibilangin kita mau kemari Bang Gibai? Udah bilangin udah. Ustadz tuh dibilangin dong kita kudu permisi juga. Bilang sama siapa? Oh iya bang, kalau nyampe sini kudu permisi, adat istiadat, aduh adab mau kudu kita jaga ya. Iyalah. Iya bang, kalau pelaksana ibu seorang keramat, abang kalau ngomong kudu hati-hati. Saya sama bang Gibai datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begitu bang dari tadi bang. Iya. Jangan cincong cincong mulu. Bang, ke kampung keramat jangan lupa beli korma makan tape di Bolari. Hormat abang udah saya terima lantar kenapa abang nyampe kemari? Buset, masih pakai ditanya lagi aja orang kita serombongan udah kayak bulu-bulu kabupaten. Tuan rumah besok kalau nyari palang pintunya udah beneran dikit ah. Lah bukan apa-apa, lah, rombongan begini pakai ditanya mau ngapain, masa mencari kontrakan. Lah kali dia mau sunat. Buset, bang Gibai juga ketemu sunat. Bang kalau abang tanya saya nyampe kemari mau ngapain, asal saya kasih tahu bang kalau bukan kelapa puan kagak mungkin saya petik yang namanya buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan kagak mungkin bang Gibai yang menyababinya nyampe kemari. Anak perawan siapa? Lah udah pasti anak perawan bang. Jangan pegangin gua. Siapa namanya? Siapa yang mau Bapaknya? megangin? Siapa yang mau megangin? Anak perawan namanya anaknya Baba Sopian katanya. Anaknya Baba Sofian. Iya. Nama perempuannya siapa? Ya lupa lagi aja. Gua katanya juga apa dok? Kalau malam itu dari pagi apa dok? Malam-malam begadang di tahun baru. Malah kagak ngopi pisan gua. Siapa namanya bang perempuannya? Wow. Tahu siapa namanya? Siapa namanya? Lucy. Lucy di sini banyak bang. Tukang gali namanya Lucy. Siapa tolong? Tukang gali, Lucy. Ya ada, komplek apa tanggung? Itu kalau Lucy kalau malam, kalau siang gua bukan. Ya Lusa. Lucy di sini banyak bang. Tukang gali namanya Lucy, tukang masak namanya Lucy. Lucy siapa? Anaknya siapa? Lucy anaknya Baba Sopian katanya. Udah ada yang punya balik. Set, tuh Bang Gibe salah alamat lagi aja. Balik. Udah ada yang punya. Bener ini, terusin. Salah alamat bang. Salah alamat. Salah alamat balik. Terus ini nih, ente enak terus-terusan aja besok main TikTok lah, ini belkai di sini. Kalau kagak ditambahin ya keberes ini dah. Bang tadi kata Bang Gibai bilang juk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Gibai yang ngajiin. Biar kata anak hadroh mati bekalang tanah, Bang Gibai tetap bakalan jadiin. Bang Gibai bersikeras buat jadiin. Udah pasti jadiin Bang, udah kepalang nunggang. Oh, walang nunggang. Bang, burung nuri terbang ke awang, terbangnya tinggi susah ditangkap. Kalau emang abang kembali lantaran anak beruang, emang di kampung abang kagak dicakap? Buset, masih ditanya lagi aja. Mana yang cakep mana? Mana yang cakep? Gak ada videoin, tuh dibilang udah bini gua. Tetap orang Pekayon nomor satu. Oh jadi kalau abang nanya di kampung saya kagak ada yang cakep. Iya. Bang burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampung kan saya bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran Bang Giba yang polusi anak cintanya udah nyangkut di hati. Kata siapa lo? Kata gua barusan. Lu maju ke depan aja gua patahin kaki lu. Gua mau ngomong gitu gua nggak ada ditambahin aja. Oh begitu bang. Udah bang, udah boleh masuk apa kagak nih? Ya enak aja lu main masuk-masuk baik. Mama lu minggir aja lu udah kecerek lu. Kepanasan. Mama kepanasan apa kagak? Oh lu minggirnya udah kecerek. Biarin kepanasan, boleh aja main panasan. Boleh aja main panasan aku. Bang, mangga busuk di pinggir empang, pohon tebu banyak seratnya. Berkarya masih soal gampang, tapi penuhi dulu syarat-syaratnya. Jadi kalau mau saya mau kudu dapat polusi anda kudu pakai syarat. Kudu pakai syarat bang. Masih ada syaratnya. Bang, Masih ada asal syaratnya. Bang tahu yang syarat saya bawa nih hari bang. Banyak banget belakang ya. Useh. Apa aja bang? Bang, roti buaya saya bawain bang loh. Roti buaya ada. Iya, ibarat kata roti buaya itu binatang yang paling setia. Binatang yang paling setia. Kalau di air. Oh di air. Ya, udah naik ke darat Bang. Ada mah buaya buntung ada. Di belakang lu saya bawain bang, apa yang abang minta udah ada. Legging ada legging. Udah pasti nenek-nenek pakai behel di belakang lo, udah minggirnya udah kayak kacere. BH besi ada. Ada bang. Ibarat kata pepatah super kuasi namanya Usin, siang-siang dia jalanin bang. Perkara syarat tolong abang sebutin. Kata bang Gibe minta mall Pondok Gede. Ini hari bang Gibe bawain. Oh satu mall. Loh, Diangkat sama dia. makan macem-macem bang. Emang apa? Mobilnya aja 8. Mobilnya 8. Gas biar. Punya Bang Kiboy. Ah, orang biasa banyak buat kuliah. Oh, mobil dibayar apa kagak? Biasanya terima kasih doang, masih ya. Bensin gua kagak diisiin, katanya gitu. Bang. Kuda lumping dia di Tangerang kedipin mata sambil mencari menantu lu pasang kuping biar terang. Ada win gua punya barang pintu. Iya. Gua bang. Ah, Gua lawannya nih. semalam habis belekai tempat mulut, karena kita belekai lagi pagi-pagi tempat kriaan. Kalau kita mau berkelahi gitu bayar, Bang. Iya, belekai bayar mulut, cuman bicaranya kan begadang sampai pagi. Jangan ngomong mulu. Jangan ngomong mulu. Oh, jadi saya kudu belekai di kampung abang. Udah berkelahi. Bang, asal abang tahu kali Semanan banyak batu jalannya licin, berapa banyak abang punya jagoan taruh depan saya jitak-jitakin. Buset mau dijitakin kalau enggak. Kagak pakai belekai ini hari gua. Songong. Yang nyundut petasan kan bocah gua bukan bocah lu. Lu sampai nyuruh tata nih. Dia maju. Dia maju nih ketawa mulu di tadi. Ayo, Bapak sabar, Pak. Pak, sabar. Pokoknya Bapak saya nggak kasih masuk. Iya, bapak saya nggak kasih masuk. Yang nikah anaknya. Bapaknya yang pucat duluan. Lah bapaknya begini nih. Mana jagoan lo? Oh, yang kurus? Ya, Udah kesakitan pete. ini jagoan dapat cebong SD. Nih, jagoan gua. Oh. Mana jagoan lo? Nah, ini ganteng kan? Bang, lu kenalin nih bang, gua Baimong. Ya. Apa sih? Ini bang. Iya lawan. Ya, bang, hujan gerimis gak berhenti-berhenti, tolong payungin tuh daun jati. Terus bang. Bang, nih hari mending lu pergi daripada nih hari gue bikin mati nih. Malu jadi. Eh bang, ikan betok di pinggiran. Nyampe kemarin gua suruh belekai, bukan gua suruh kongko. Bentar apa bang? Orang nyampe gua suruh belekai, pada kongko. Nama bapak lu Yanto ya? Tahu gua. Eh bang, ikan betok di pinggir empang ikan sepat jadi matiin. Abang perkara ngomong emang gampang nih, sekarang abang buktiin. Wah, lah, lagu ini dia sih cere. Oh, boleh. Kasih tahu, Er. Ayah ngomong sosis. Ya. Maklum, jagoan gua habis mabok tadi malam. Mana si Shrek? Masih cerek mana ini? Main di belakang juragan gua aja lu. Banting. Lah, oh, kalau itu belum kelar udah main masuk duluan aja kalau ada. Lanjut. Bang, jalan-jalan ke Jambi pulangnya lewat bambu hapus. Terus selangkah lu mati, dua langkah gue bikin mampus. Gak ada enaknya. Mampusin mulu gua. Eh bang, kalau lu jalan ke bambu hapus kan lu tahu jalannya blok. Kenapa? Eh bang, kalau perkara di gue mampus, bayar gue gimana? Gue, yang boleh nitip. Ya, hukum lu. Ini jagoan lu. Ini jagoan lu. Boro-boro mau masuk lu. Eh, jangan. Kena pentol korek lu. Pentol korek ya. Eh, bu, buset deh, bol lu itu buat buat jagung. Jagung bakar bola. Makan jagung. Udah. Udah. Salah bawa jagoan saya. Lah, Saya pikir yang awaknya kurus berantemnya ada linjahan. kan saya bilang abang dari tadi mendingan pulang, balik. Masih ada bang jagoan saya bang? Masih banyak stok gua. Dok. Gua gamparin lu, segala makan soto. Main dulu baru makan. Gua bang. Gua bang. Lawan nih. Kalau lawan gua. Salah ya. Salah. Halo. Halo. What is your name, bro? Boleh jadi berantem. Ya, emang. Lu lawan gua. Gua lawan lu. Aduh lu. Neng namanya siapa? Dapat salam jadi Justin Bieber. Justin Bieber, Bieber. Ada lakinya kan? Oh, lakinya. Lu lawan gua. Ya, gua lawan lu. Emang lu siapa gua nggak kenal. Lu gak kenal sama gua? Ntar dulu, nama lu siapa? Lu udah nyarap. Lu gemeteran aja. Nah, tangan dingin amat ini gak ada. Gua tinggal ngomong bayang gua. Eh, Bang Diboy pulang. Lu main pulang-pulang aja lu. Lah gua yang punya kawasan. Lalu kan belum ngalahin gua. Emang lu siapa gua nggak Lu kenal. kagak pernah ngeliat TV. Ngeliat TV, ngeliat gua emang. Gak pernah baca radio. Radio dibaca dari mana ya tolol? Gak pernah baca koran. Baca koran gua baca Gak koran. pernah dengerin radio. Nah kalau dengerin gua bisa. Bilang nasi belum mateng namanya Aro. Makanya kacamata buka dulu tolol. Emang apa? Lah, masa malam itu pakai kacamata? Lu mau jalan-jalan ke Ragunan lu? Lu si Subro aja di Subro, Subro buta. Bang nasi belum mateng namanya Aro. Aron gua tahu bang. Eh kalau gua nggak ngomong-ngomong dia nggak masuk-masuk ini diulang-ulang mulu. Jangan lu makan perut lu sakit. Emang apa? Eh kenalin gue bintang sinetron. Bintang sinetron apaan lu? Sama Raffi Ahmad gue beda dikit. Ya ilah Raffi Ahmad modelan begini. Eh, sendal Rafatarnya nggak mirip mulu. Lu masih berkeras bang? Masih ke kelas, masih ke dalam. Buset, deh. Pak, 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 ding, ding, ding bang. Tangan lu. Gua kepak, pala lu jeding bang. Berani sama gua lu? Kalau pak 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 ding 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 berarti ada ranting di pinggir jalan. Emang apa? Biar kata lu tepak gua jeding. Iya. Ayu ting ting aja mau gua minta kenalan. Buset deh, Ayu Ting Ting aja ada Ivan Gunawan. Lu tahu lu nggak tahu banget kalau gosip lu. Ya gua ceritain dulu. Lu masih berkeras bang? Masih ke kelas, masih Emang ke mau ngapain itu Bang Kiboy kemarin? Kiboy. Namanya? Nama lu. Gigi lu. Giginya yang gede-gede banget kayak pete. Ya udah. Tenang apa? Buset ya tenang aja. Ya. Emang mau ngapain Bang Kiboy ke dalam? Mau dudukin Bang Kibai di bangku pasalinan. Emang gunting. Eh, mau dudukin Bang Kibai di bangku pelaminan. Bangkunya gua patah-patahin bang. Gua masukin ke dalam kamar. Lu udah masuk dalam kamar aja. Gua gelap karpet. Karpet tuh gua gulung bang. Gua di ubin. Ubin gua bongkar. Gua masuk ke dalam kamar. Gua ngikut bang bertiga. Ngapain lu? Lah emang apa? Eh, dia mau bikin TikTok. Ya kayak gimana? Yang kata begini-begini. Pusing deh. Emang lu udah siap bang? Berarti udah nyerahin hidup lu kemari lu? Ya jangan siap-siap aja. Siap, Bang. Lu nyara pakai apa sih? Lebay ini gua bikin panas dingin lu bang. Pulang balik. Dia kayak bocah cacingan ya. Emang apa? Ada iklannya zaman dulu. Kenapa? Anak ibu bajingan. Oh, tentu tidak. Anak saya minum Combratrin. Ibu bajingan. Ada di iklannya. Udah balik. Hah? Jangan. Jangan balik-balik aja lu belum ganteng sama Emang gua. lu jawara? Iya. Coba kalau emang lu jawara tunjukin. Oh iya. Pegang dulu. Bang, lu tahu dalamnya rawa? Gua tahu dong orang Rawa, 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 rawa. Bang, lu tahu selangkangan wa-wa? Nggak ada era. Ya, udah Pasti ya. lu tahu kali samanan. Ya emang apa? Lu mau kenal sama juara? Mana? Nih, gua punya permainan. Buset, lu bagus juga. Gua main gol, gua pukulin pelan tuh. Lu begitu doang? Iya. Lu lihat nih, celana gua biar robek, gua main gua lincah. Iya. Makanya gua tutupin tolong. Udah bekas malam itu. Iya, biar malam. Kita jangan ngaku mulut. Lalu gua baru. Anu gua lu robek. Aduh, sayang gua main. Hebat. Gua main gua deh. Gua nggak salah aja itu. Ini banyak lagunya ini kagak usah pakai golok, lawan dia mah. Ya, ayo bang, kalau emang lu berani berantem sama gua lu. Empat orang gitu masuk. Tenang, tenang. Tambahin. Busuk, kawin masuk. Tenang aja. Sayang, tolong pegangin golok Ya saya. Sayang. Coba ini gua bikin mati lu bang, lagi golok nih bang. Gue mati ya. Ludahin lu. Lu yang megang duitnya. Gua mulu. Gua belum nyarap. Bajunya dua merah orang lain. Salam dari Binjai. Gua takut nih, Bang. Nih. Udah kalah, kalah. Sama Jawara lu bilang. Kalah begini udah kalah. Bodoh. Bodoh amat. Buset, dia orang dikasih sendal. Aduh. Bagian gimana? Lah dua kali abang udah jagoannya udah kalah. Masih ada bang, satu lagi bang. Kalau lepengan ini saya masih kalah juga, saya pulang lagi. Lu balik ke sini setan. Bukan tim gua. Siapa lagi jagoan abang? Nih, Gak gua. Lah lu. Iya. Lah jangan. Tong. Lah, tong, sini, tong, sini. Tong. Makasih sayang. Awan. Ya, tukang balap itu Sudah gua bilang kau jangan minggir saja, lawan ini. Racing motor. Ini langsung main golok ini. Lah langsung, Ambon. Oke, siap. Oke. Bon, lu gak usah ngomong Bon, begitu aja doang. Aduh, lu lucu lu. Mata elang. Kumisnya keren banget. Pala lu kayak terbuka. Yeay, ampun itu merahnya. Bon, munduran Bon. Udah kayak macan. Kasihan, Neng. Kasihan, Neng. Angkat nih, angkat. Lu pakai ngejreket lu sama gua, lu jurus aja gue yang ngasih lu. Ini mah dia mah emang tolol ya. Orang udah begini-gini kayak monyet masih cakep banget kayak macan. Monyet tolol monyet. Lu. Bego. Mana lagi jagoan abang? Nih, satu lagi nih ah. Mana? Habisin. 2-1. Habisin. 2-1. Mana lawan gua? Udah kayak lawan Cilegon lawan anu Persis Solo. Berapa? Bang, mama pakai baju hitam. Jangan pakai lama-lama, lebih baik kita berantem. Bu. Beneran ini. Kalah kan? Gimana bang? Jagoan abang udah kalah, boleh saya masuk lagi? Oh begitu bang? Ya. Bang, tukang sekuteng dagangnya malam, dagangnya muter ke pasar Keranci. Abang jangan cuma bisa jago berantem, tapi bisa dengar abang ngaji. Oh jadi begitu? Iya. Jadi kayak bagian dari rombongan saya ngaji? Iyalah. Borongan jadi. Lah. Oh ngaji long. Orang Betawi kudu bisa ngaji bang. Ya bang, gua lagi bang. Ambil punya gua. Garin double bayaran gua nih. Allahumma salli wa sallim. Sebelumnya kami dari Palang Pintu Al-Kafi mohon maaf nyampe datang ke Bekayot bukan kami mau sombong-sombongan menjadi jagoan, tapi ibarat kata pepatah buaya binatang melata mencari makan di pagi hari, ada budaya kalau kita jaga, kalau bukan kita siapa lagi? Jadi begitu. Gimana bang? Iya bang, bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga poin ini tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, mantu yang begini.